kaThixo ingenguye uKristu owanika uKristu igama elingaphezulu kwamagama onke. Ngoku yile nto ibazane uba ke ingakhona angakhona omnye ekuthiwa nguThixo bazalwane. Sisithixo eso bazalwane. Futhi ndibazane njengoba umzali wethu uPaulos setshilo wathi ndiyawagoba amadoda kuyise wenkosi yethu uKristu ebizwa ngegama lakhe yonke imizalwane yakhe. Ndibazane ukuba bazalwane ubani anganaye uyise wenkosi yethu uKristu amaziyo ngelinye igama lakhe ingengoKristu, lo yise wenkosi yethu amaziyo sisithixo. Amen. Ngoba igama likaThixo elimisweyo linye uKristu qha. Amen. Futhi akukho gama limbi basa nasemazulwini phezulu igama elilulanyelwayo leli gama lithi Kristu. Naphansi komhlaba bazalwane igama elilulanyelwayo xa kuthethwa ngoThixo leli gama lithi Kristu. Bambani lethi ithethwa ngomzali wethu uPaulos uthi yonke imizalwane yakhe nesemazulwini phezulu ibizwa ngegama lakhe. Kuyabonakala noba kungakho into ekuthiwa nguyise, igama laloo nto kuthiwa nguyise uKristu. Noba kungakho into ekuthiwa ngunyana, ukuba loo nto imizalwane kaKristu igama layo nguKristu. Kodwa uba ikhona into engunyana nento nguyise inalo elinye igama ingelilo elilithi Kristu, laa nto leyo sisithixo. Akhathaliseki ngoba lingafunda eBhayibhileni. Kodwa uba elo gama ililo igama likayise eli lichazwe ngabapostile. Ngoba kaloku bazalwane ibani bathoza uPaulos mosiphaya eFese kwafu uthe noba zinganinzi izinto ekuthiwa ngoThixo apha emhlabeni kodwa kuthi uThixo mnye. Kwabonakala uba ooThixo abababinanga ooThixo apha kuthi ebantwini, futhi ooThixo ababathathwanga kodwa ehlabathini zininzi